Application for the postponement of the hearing of Mr. Mokhesi's evidence today is dismissed. Reasons can be given in due course if they are requested. Ilinge eliphanzileyo likaUNthimotse Mokhesi, inhloko yesebe lezokuhlaliswa kwabantu eFree, izama ukuphepha ukunika ubungqina kule komishoni. Ufakaliswe ukuba ucetyiswa ngamagqwetha akhe kuba ngathethi ngomcibo ongqamene ngqo neAsbestos. Kodwa ke wavuma okokuba umthetho watyeshelwa kulo mbandela kuba kaloku kwaye kwafuna inkqubo engeyiyo yokuqhuba nokwakha. Inkampani yathi yathwaliswa uxanduva ke yiBlackhead. Uthi ke babelandele kuphela umgaqo-nkqubo walandelwa liphondo laseGauteng ongeyiyo inkqubo yethenda. While I consider that this looks like an unsolicited bid, I accept that on hindsight to say this is what should have happened. But the fact of the matter is it didn't happen that way. Mokhesi ubanga ngelithi waye wabuza amagosa esebe lakhe okokuba kungani na icontract yaseFree ingakhange ifane ngqo naleyo yaseGauteng njengoko bekulindelekile. Uba sithetha nje yathi wagubungu luhwaphilizo. Kanti ke ngomvulo lekomishoni iza kuvuba ubungqina bowayesakuba ngumncedisi kaNomvula Mokonyane ngemiba yakwabusasa. Ndingabongile Dumako, kwiindaba zeSABC eGauteng.